Ailadwyr ecosystemau byd natur ydy afancod. Maen nhw'n helpu i adfer a chynnal cynefinoedd, afonydd a gwlybdiroedd ar gyfer bywyd gwyllt a phobl. Mae afancod yn chwilio am ddŵr croew dwfn sy'n llifo'n araf i gloddio tyllau neu adeiladu cabanau wedi'u gwneud o ffyn a mwd. Ond mewn dŵr bas, mae afancod yn creu pyllau dwfn drwy adeiladu ar gaeau. A mae rhain yn gynefinoedd perffaith ar gyfer planhigion a bywyd gwyllt. Maen nhw'n bita planhigion ar lannau afonydd ac yn gallu torri coed i fwydo ar y rhisgil. A mae'r boncyffion dros ben yn gynefinoedd gwych i invertebratau a ffyngau. Bydd y coed yma'n parhau i dyfu gan helpu i sefydlogi glan yr afon gyda'i gwreiddiau. Mae gweithgarwch afancod yn creu gofod a golau ar gyfer planhigion glannau afonydd, gwenyn a phryfen. A mae rhain yn eu tro yn darparu bwyd i adar, yslimod a mamaliaid bychain. Mae ecosystemau ar gaeau a phyllau afancod yn dal llifwaddod hefyd, gan lanhau'r dŵr wrth iddo lifo i lawr yr afon. Maen nhw'n helpu'r tir i weithredu fel sbwng gan storio dŵr a'i ryddhau'n araf i leihau llifogydd i lawr yr afon a sicrhau bod dŵr yn llifo'n barhaus. Mae afancod yn greaduriaid anhygoel.